Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Le bruit étrange que vous entendez peut être un signe que quelque chose ne va pas dans votre appareil. Souvent, cela peut être dû à un moteur défectueux ou à un objet coincé dans la brosse. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages supplémentaires, ce qui peut rendre la réparation plus coûteuse. Il est donc important de réagir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler et d'un nouvel élément de moteur si nécessaire. Assurez-vous d'avoir également un espace de travail propre pour éviter toute contamination. Pour commencer, débranchez votre Dyson SV14 et placez-le sur une surface plane. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le couvercle supérieur. Faites-le délicatement pour éviter de rayer le plastique. Une fois les vis retirées, soulevez le couvercle avec précaution. À ce stade, vous verrez le moteur et d'autres composants internes. Il est important de prendre note de l'emplacement de chaque pièce avant de continuer. Recherchez le moteur, qui est souvent la source du bruit. Si vous entendez un grincement, cela peut indiquer un problème avec les roulements. Pour le retirer, déconnectez les câbles en prenant soin de ne pas les endommager. Souvent, les câbles sont fixés avec des clips, utilisez donc vos doigts ou une pince à épiler pour les libérer en douceur. Une fois le moteur déconnecté, retirez-le en dévissant les vis qui le maintiennent en place. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Après avoir remplacé le moteur, revissez-le solidement. Reconnectez tous les câbles en vous assurant qu'ils sont bien fixés. Remettez le couvercle supérieur en place et assurez-vous qu'il est correctement aligné avant de visser à nouveau. Enfin, testez votre Dyson SV14 pour vous assurer qu'il fonctionne correctement et qu'il n'émet plus de bruit étrange. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement les filtres et de vérifier qu'aucun objet ne se coince dans la brosse. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.